Lah, halo bos, ini burung terucukan yang sebelumnya aku jodohin tapi belum mau kawin. Coba kita lepas, siapa tahu setelah dilepas mau kawin bos. Soalnya umurnya masih sangat muda bos, masih 6 bulan. Siapa tahu kalau dilepas birahinya bisa naik bos. Betul betul. Dulu dua. Kon metu malah gagal metu. Jaro metu sih bos, dikidulin. Ini ada pakannya ayah tuh.
Itu ini. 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 Eh. Gelut. Ini kok. Kejam.
Waktunya masuk sangkar, bos. Setelah beberapa jam aku lepas, ini waktunya masuk sangkar lagi. Semoga setelah dilepas liarkan, burung makin akur, bisa benar-benar berjodoh dan mau kawin, bos. Soalnya waktu aku lepas tadi masih tarung aja, bos.